ngiyilanga nje impilo ngiqhubekele phambili. Okwami-ke ngisaba nokukhuluma kwenza ngihluleke ukuhlukanisa ukufa nokuphila noma khani ngisuke ngisesinyameni ngisenza noma ngingathwele okulikhulu umnkathi ngibona imihla yokuphila kwami yaphambili ihlela nyovane njengombiko ngizwe isisindo sesithunzi sami sibeka umzimba wami ekukhanyeni kodwa noma ngithi ngifisa ukumina siqhamuka sesimnyama saba nami ekukhanyeni ngibona ukukhanya kuphelelwa ngamandla ngalela kokushona kwelanga kuyalaphaza izandla ithemba laphethe ukuthi ngingasaliphuma empumalanga ngaphambi kwalokho esinyameni like lakhala kabuhlungu ikhono lami lithi ngake livedele likhonye ngokubhoko kwamandla kokulolo uqobo lithi kaliphefumule mangingakhali kufele mbelekweni loba mbhali kwaphuma izwi liqanduluka esinyameni lathi ukukhanya kusazoke kube indala ezweni mazidala ngabantu ekuphileni ekabantu enhliziyo ebhibhizilonde engenamlomo ekhulumelayo inzondo isazoke izalo kabusha umuntu osuke kuvikela uthando ekukhanyeni ngiyebana cha uzwa kwethu ngeke ngikade ngeke ngedwa amakhulu okutemuka engisika nje kwenjikayo nami nje ngesakhamuzi ngiyabonga kakhulu